¿Qué hay, amigos? Bienvenidos nuevamente a mi canal. ¿Alguna vez ustedes se han preguntado de dónde la gente saca todos estos sonidos? No lo sé, tú dime. Gracias, me gusta el dinero. En este video yo se los voy a mostrar. Nos dirigimos hacia nuestro navegador y vamos a digitar My Instance. Y automáticamente nos va a aparecer una pantalla con una amplia cantidad de sonidos y efectos que podremos añadir a nuestros videos. Le damos clic y podremos escucharlo. ¿Hay alguien aquí con vida? ¡El señor de la noche! Recuerden que los efectos de sonidos pueden marcar la diferencia entre un video ordinario y uno que realmente capte la atención. Para descargar uno de estos sonidos, solo deben darle clic en el nombre del botón. Se les abrirá la siguiente ventana. Le dan clic donde dice descargar MP3 y automáticamente estará en su carpeta de descargas. Vamos a abrirlo y listo, nuestro sonido se encuentra descargado. Si desean un sonido en particular, se dirigen a la parte superior izquierda y en la lupita escriben el nombre del sonido que estén buscando. En este caso yo voy a buscar este de aquí y listo, me aparecerá el sonido. Le dan clic y proceden con la descarga. Si te gustó, dale like, comenta y comparte.